Hnub no cov tub xa xov zoo ua ib pluag mov rau peb sawv daws noj. Tuaj ua ke coob coob cov xib hwb cov tub thaj mus zoo. Tuaj coob coob yuav ci noj, yuav ci npua noj, npua nyob hauv no, npua nyob hauv dej thiab. Laim xwb kuv paub, laim xov lawm tsis nce lawm. Nyob rau lub roob zeb dub no na. Ua muaj dej tej, ib co ko taw puag hauv no. Tsis muaj. Yog li ces koj hu yas mus xyuas. Liab los pas. Nej noj tas los? Noj txiv os. Lub dub tej peb twb haus haus. Neb hliv haus lawm. Yog tsis dim paj neb tsis tuaj mus nqa puas mas. Es yuav ci npua no no. Koj tuag tas lawv ntseeg tas koj los nrhiav tsis los nyuj dab noj li. Kuv hais li rau tas ua yawg Ntsuab Keb ntsib kuv yawg Ntsuab Keb kev tias nrog kuv hais. Thiab npua ci os. Cov taws ib, cov taws ib poob lawm. Poob vaum npua tas. Pob iab oo heev. Tshuav cov hnyuv. Peb pem no mas muaj chaw ci npua noj na, yog nej leej twg xav tuaj ci npua noj mas tuaj ci pem no na. Pem no txawm yog yus ib leeg xwb los muaj ob niam txiv zeb dub los thiab. Yog nej tsis paub tuaj ua chaw ci npua noj, kuv tuaj nrog nej noj nej yuav tuaj kuv ci. Ub, tu nram lub pob tw thiab lauj. Tsis tau los kuv pom lawv ci ci tshis noj, nej muaj tshis tiam sis los peb yuav rab tshis los tsis noj. Dev ci qau siav tau tus, yog siav tsis siav tus nyuj. Nyuj niag qab zaum ci tsis siav. Ci kuv tsis leej siav os. Siav, siav. Tsis niag nqaij khoob khoob ne. Tus nyuj lawm tsis siav tod. Hnub hnub ntses tsis los ntses thiab ces lam tua npua noj xwb. Los hnub los ntau ntau hais los ci noj. Yog tias hnub tau ntses no ces mam li muab ntses ci. Yog muaj ib ceeb khaus zoo ntsis li yog. Khaus zoo ntag, tus zoo tsis tau heev no ntau. Tus khaus zoo me ntsis lawm yuav qoj lawm yeej dua. Tus nyob li ho zoo dua li yuav tuav tseeb, zoo dua tuav tseeb xyoob. Yawg hlob los tsev. Nej ob yawg hlob los tau. Kuv hmo peb noj tsaus ntuj tias kuv tsis raws plab thiab na, hnub peb thaum kev pem nej mus peb mus na. Mob kaum txias, cov mob kaum ko yog txias lawm, peb noj yog txias txias lawm. Tau mob kaum noj ces. Yus ob tug nqaij luab. Ua yus nej txhob nqaij, tsis qab heev heev yus yog. Lên trên cái đá này. Trên cái đá này. Được, được, được. Là puas tso haub tuaj saud kom. Tốt nhất là cái sân khấu ở dưới này. Sân khấu nhé, chả tí nữa mình nhóc lên mà. Neb tsa tim neb me ntshav lub los ntag ib khiav los puas hauv a. Neb tsa rau hauv thiaj tiaj kom tso saum neb tsis muab tsis xiab me ntsis lub los ntag ib khiav hauv. Neb tsa rau thiaj tiaj, tsa hauv neb, neb tsa saud yam me ntsis ntog ntog los hauv. Lub ntawd lawm nrov li peb lub. 欢迎使用 GBA 平台。 Yexus txib peb mus qhia, Yexus txib peb mus qhia, Yexus txib peb mus qhia, Vajtswv pib yuav pab peb, yog txoj moo zoo mus tsev, thiab peb mus ua tim khawv, qhia rau tib neeg sawv daws, Yexus txib peb mus qhia, qhia rau tib neeg muaj nyiaj, kom lawv tsis txhob cia siab, tej ntawd Vajtswv yuav rhuav, ho txhua chaw yuav puas tsuaj. Peb ntseeg Yexus zoo dua, peb thiaj tsis ntshai kev tuag. Yexus tuav peb lub siab, Yexus txib peb mus qhia, Yexus txib peb mus qhia, Vajtswv peb yuav pab peb coj txoj moo zoo mus tsev, thiab peb mus ua tim khawv, qhia rau tib neeg sawv daws, Yexus txib peb mus qhia, qhia rau tib neeg txom nyem, tsis muaj vaj tsis muaj tsev, tsis muaj zaub tsis muaj mov, tsis muaj ris tsis muaj tsho, thiab peb qhia kom lawv hnov, Yexus cov kev theej txhoj, kom cawm tau lawv txoj sia. Yexus txib peb mus qhia, Yexus txib peb mus qhia, Vajtswv peb yuav pab peb coj txoj moo zoo mus tsev, thiab peb mus ua tim khawv, qhia rau tib neeg sawv daws, Yexus txib peb mus qhia, qhia rau tib neeg ntiaj teb, cov nyob deb thiab nyob deb, ntau leej tsis tau hnov dua txoj moo zoo uas peb muaj, thiab peb mus du txhua tus uas nyob hauv lub, coj lawv los txais txoj sia. Yexus txib peb mus qhia, Yexus txib peb mus qhia, Vajtswv peb yuav pab peb coj txoj moo zoo mus tsev, thiab peb mus ua tim khawv, qhia rau tib neeg sawv daws, Yexus txib peb mus qhia. Zoo rau cov tib neeg, tsis hais cov tib neeg nplua nuj, cov tib neeg txom nyem los peb sawv daws mus ua tim khawv qhia kom sawv daws tau hnov, tau los txais yuav txoj kev cawm dim. Ces ua ntej no peb hu zaj nkauj no tas lawm peb txooj. Kuv twb hnov Tswv Yexus kuv, nws yeej hlub nws thiaj li hu kuv. Tus Tswv Yexus hais rau kuv tias, kwv koj kho lis los nrog kuv mus. Kuv kwv kho lis ntoo nrog koj mus. Kuv kwv kho lis ntoo nrog koj mus. Kuv kwv kho lis ntoo nrog koj mus. Yuav nrog koj mus txog txhia txoj kev. Thaum ntsis kev txhawj xeeb tsis tau luag, kev nyuaj siab nrog kuv los kua muag. Thov koj pab kuv txhob txhij xa txhua, yuav nrog koj mus txog txhia txoj kev. Kuv kwv kho lis ntoo nrog koj mus. Kuv kwv kho lis ntoo nrog koj mus. Kuv kwv kho lis ntoo nrog koj mus. Yuav nrog koj mus txog txhia txoj kev. Thaum luag ntxub lub siab tsis muaj zog, Vajtswv tsa nws lub qhov muag pom. Thov koj coj kuv txav los cuag koj, yuav nrog koj mus txog txhia txoj kev. Kuv kwv kho lis ntoo nrog hwm kho ib hnub nrog koj mus, kuv hwm kho li ntau nrog koj mus, yuav nrog koj mus txhiaj txoj kev. Hu zaj nkauj no ces txhais tau hais tias hnub no Vajtswv tseem hais rau peb ntag, lossis Vajtswv tseem nrog peb tham hais tias Vajtswv xav txib koj thiab kuv peb sawv daws mus ua nws tes hauj lwm, ces Vajtswv xav hu ntag. Hnub no koj tseem muaj txoj sia nyob, tseem pom lub hnub ci, ces txhais tau hais tias yog Vajtswv tseem xav txib koj thiab kuv peb mus ua nws tes hauj lwm. Ces zaj nkauj no txhawb rau peb cov uas tub ua Vajtswv tes hauj lwm hais tias peb los mus ua Vajtswv tes hauj lwm tsis yog peb yuav ntsib txoj kev tau zoo, kaj siab lug, luaj ntxhwb ntxhi, tiam sis muaj qee lub sij hawm ua siab ntev raws tus Tswv Yexus qab, ces kwv peb tus khaub lig nrog tus Tswv Yexus mus, ces muaj ib hnub peb yuav tau txais qhov nqi zog ntawd. Txuas ntxiv no mus peb yuav rov qab los mus hnov ib zaj nkauj ntxiv los ntawm ib tug ntxhais uas yog Dib, ces yuav los hu ib zaj nkauj txhawb peb sawv daws lub dag zog rau peb cov uas ua Vajtswv tes hauj lwm. nco ntsoov yuav nrog Tswv Yexus. Thaum zaj nkauj no kuj txhawb 藍牙已斷開。 ua Vajtswv tes hauj lwm lub dag lub zog txoj kev uas peb mus ua Vajtswv hauj lwm, ces nws yuav muaj ntau lub sij hawm uas peb yuav ntsib tej kev teeb meem zoo li hla tej roob tej hav, zoo li zaj nkauj uas qhia tias yuav muaj ntau theem uas peb mam li mus txog lub neej kaj siab. Txawm li cas los peb ua siab ntev tiv, rau siab los mus ua Vajtswv tej hauj lwm. Tswv Yexus qhia hais tias nws yuav foom koob hmoov pub rau peb tiam no los nws yuav foom koob hmoov rau peb, tom ntej los nws tseem yuav pub txoj sia ntev dhau mus ib txhis rau peb, pub tej nqi zog uas zoo kawg nkaus rau tus neeg uas los mus ua Vajtswv tej hauj lwm. Ces txuas ntxiv lub sij hawm no peb ho yuav los mus kawm mloog Vajtswv txoj lus ib me ntsis txhawb rau peb sawv daws txoj kev mus ua Vajtswv tej hauj lwm. Ces thov caw xib hwb Txwj los muab Vajtswv txoj lus faib los mus kev txhawb zog rau peb. Ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem pub peb cov tub cov ntxhais nrog rau peb cov kwv tij, cov dab laug, cov yawm yij nrog rau cov nkauj muam sawv daws txhua tus txav rov qab tuaj ua ke rau qhov chaw no. Kuv uas yog xib hwb Txwj Thoj muaj lus zoo siab kawg nkaus li uas tau pom peb cov tub uas xa txoj xov zoo thiab nrog rau peb cov kwv tij neej tsa sawv daws tau tuaj sib ntsib ntawm qhov chaw no yog ib qhov chaw uas Vajtswv ntuj tsim tau zoo nkauj kawg nkaus li rau peb haiv neeg Hmoob thiab lwm haiv neeg tau tuaj mus ua si. Txawm li ntawd los hnub no Vajtswv txoj lus tau qhia rau kom peb paub hais tias qhov uas peb muaj txoj sia nyob peb mus taus no yog Vajtswv yog tus uas tshuab siav tshuab pa rau peb, peb thiaj muaj txoj sia ua neej nyob los txog rau niaj hnub nim no. Mas Vajtswv txoj lus tau hais hauv Chiv Keeb hais tias thaum Chiv Keeb Vajtswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb tas ces Vajtswv tsim peb tib neeg. Thaum Vajtswv tsim tau tib neeg lawm Vajtswv thiaj li tshuab siav tshuab pa rau neeg, neeg thiaj li ciaj sia ua neej nyob los txog rau hnub no. Hnub no peb ciaj sia rov qab los peb tau paub txog Vajtswv, mas Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv hlub koj, Vajtswv hlub kuv, Vajtswv hlub peb, mas Vajtswv thiaj tau hu peb los paub Vajtswv ntuj. Txawm yog peb paub Vajtswv ntuj lawm los Vajtswv ntuj txoj lus tseem qhia tias tshuav ntau leej tsis tau paub txog Vajtswv ntuj. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj qhia hais tias Vajtswv yuav xa ib tug uas yog nws tus tub los hauv lub ntiaj teb no los ua txoj kev coj neeg ntiaj teb rov qab mus cuag Vajtswv. Tus ntawd nws yog Tswv Yexus, tus uas koj thiab kuv thiab peb tsev neeg ntseeg tus Tswv Yexus ntag. Yog li hnub no peb tuaj ua ke no lawm, kuv xav los coj peb kawm Tswv Yexus tej lus uas Tswv Yexus los hauv lub ntiaj teb no uas Tswv Yexus tau hu cov tib neeg hauv lub ntiaj teb no mus ua nws teg dej num rau peb tau kawm tau mloog ua ke. Yog nej muaj Vajtswv ntuj tej lus uas cawm neeg txoj sia, lossis muaj Vajtswv txoj lus uas yog phau Vajluskub, ces kuv yuav coj peb nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv uas yog phau ntawv Mathais tshooj 9 nqe 9 rau peb tau kawm tau mloog ua ke seb Vajtswv txoj lus nws ho hais li cas pub rau peb sawv daws mus ntxiv lawm yav tom ntej. Yog nej cov tsis muaj los nej ua tib zoo mloog es kuv yuav coj peb nyeem ua ke Vajtswv txoj lus nws hais li no. Vajtswv txoj lus nyob phau ntawv Mathais tshooj 9 nqe 9 nws tau hais li no hais tias, Yexus tawm qhov ntawd mus, thaum nws tab tom taug kev mus, nws mus pom ib tug txiv neej sau se uas hu ua Mathais zaum ntawm lub rooj sau se. Yexus hais rau Mathais hais tias, Koj cia li nrog kuv mus. Ces Mathais txawm sawv tsees nrog Yexus mus. Peb pom tau ntu Vajluskub lossis nqe Vajluskub uas Tswv Yexus tau hais qhov no rau Mathais lossis Tswv Yexus tau mus ua Vajtswv tes hauj lwm mus txog ntawm ib lub chaw uas yog ib lub chaw sau se lossis ib lub rooj loog vaj. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas Tswv Yexus pib ua Vajtswv tes dej num mas Tswv Yexus tau pom ib cov neeg zoo li koj thiab kuv peb cov neeg uas tuaj txog qhov chaw no ntag. Mas peb pom lub sij hawm ntawd Tswv Yexus tab tom taug kev mus, mas Tswv Yexus pom ib tug txiv neej uas muaj lub npe hu ua Levis. Thaum tus txiv neej uas hu ua Levis lawm nws zaum ntawm lub rooj sau se ntawd peb pom tau hais tias yog Tswv Yexus txoj kev cawm koj cawm kuv cawm peb kom peb dim txoj kev tuag hauv lub ntiaj teb no tau mus nrog Tswv Yexus nyob ntag lossis nrog Vajtswv nyob ntag. Thov kom koj thiab kuv peb hnov zaj lus no yog ib zaj uas qhia rau peb kom peb paub hais txog peb lub neej. Hnub no yog peb hnov lawm, peb cov tub ua Vajtswv tes dej num kub siab log yeej meem ua pub rau Vajtswv, Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau peb tiag. Peb pom tau Vajtswv txoj lus hais ntxiv hais tias Mathais sawv tsees nrog Tswv Yexus mus, yog mus ua Tswv Yexus tes hauj lwm, tshaj tawm Tswv Yexus txoj moo zoo, hais txog zaj uas yog Vajtswv Leej Tub tus uas txib los hauv lub ntiaj teb no uas yog tus Cawmseej los cawm koj cawm kuv cawm peb noob neej ntiaj teb. Txoj moo zoo ntawd yog txoj uas Tswv Yexus tus uas los tuag saum ntoo khaub lig. Txoj moo zoo ntawd yog txoj uas los cawm koj cawm kuv ua txoj kev rau koj rau kuv rau peb rov qab mus cuag Vajtswv. Thov kom peb cov neeg hauv lub ntiaj teb no thiab peb cov tub xa txoj moo zoo thiab peb cov ua Vajtswv tes dej num kub siab mus raws Tswv Yexus tus neev taw thiab raws Mathais lawv tus qauv uas lawv tau mus raws li Tswv Yexus hu. Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau peb. Tsis tas li ntawd xwb, peb pom tau hais tias thaum peb mus xa txoj moo zoo, txoj moo zoo uas peb mus ntawd yog mus coj kom lawv los mus ntseeg Tswv Yexus, txais yuav Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawmseej. Thaum lawv txais yuav Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawmseej li peb txais yuav lawm, lawv yuav tau mus nrog Tswv Yexus nyob ib yam li peb thiab. Thov Vajtswv ntuj pab pub rau peb thiab kom peb cov ua Vajtswv tes dej num kom peb yuav ua tau Vajtswv tes dej num loj hlob tawg paj txi txiv mus lawm yav tom ntej. Nco qab ntsoov, nqe Vajluskub no txawm yog hais txog Mathais lub neej nkaus xwb, tiam thaum ub Tswv Yexus los Tswv Yexus hu Mathais xwb los hnub no Tswv Yexus cheem tsum koj, cheem tsum kuv, cheem tsum peb. Tswv Yexus xav hu koj, xav hu kuv, xav hu peb mus ua nws tes dej num, coj cov tib neeg tsis tau paub Vajtswv kom lawv los mus ntseeg Vajtswv ntuj thiab txais yuav Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawmseej. Hnub Tswv Yexus rov qab los uas yog lub ntuj lub teb kawg no es kom cov neeg txhua txhua haiv neeg txhua txhua hom neeg tau mus nrog Vajtswv nyob lub ntuj ceeb tsheej ntawd. Lub ntawd yog lub uas peb tus Tswv Yexus mus tu cia tos rau peb lawm, yuav rov qab los tos peb mus nrog nws nyob. Lub ntawd yog lub uas muaj tsob txiv ntoo noj thiab muaj tus dej cawm txoj sia, thiab lub ntuj ntawd yog lub uas muaj nyiaj muaj kub, lub ntawd yog lub uas zoo, lub ntawd yog lub uas tsis txawj ploj tsis txawj tuag, lub ntawd yog lub uas nyob mus ib txhis tsis paub kawg li, raws li phau ntawv Exekees tshooj 47 nqe 12 tau qhia. Thov Vajtswv pab pub rau peb sawv daws kom peb nco qab ntsoov mus lawm los peb nco ntsoov peb yuav tsis txaj muag mus ntsib Vajtswv thiab peb yuav mus muaj plhus ntxiag ntawm Vajtswv lub teb chaws thiab hauv Vajtswv lub nroog mus mus los los thiab peb yuav nyob kaj siab quas lug mus ib txhis li. Thov Vajtswv ntuj pab pub rau peb tsoom kwv tij kom nco qab ntsoov tej yam peb ua tau los yeej meem ua, yog ua tsis tau los thov Vajtswv pab. Vajtswv yog tus yuav txib Vaj Ntsujplig qhia peb, peb yuav ua tau pub rau Vajtswv ntuj. Thov Tswv Yexus nrog nraim peb sawv daws nyob. Kuv coj peb nyeem Vajtswv txoj lus li no xwb. Thov Vajtswv txhawb peb lub dag lub zog kom peb rau siab ua Vajtswv tes num mus lawm yav tom ntej. Tsis yog nej tsis ua, kuv hais li ntawd nej yeej ua lawm los txawm li ntawd los thov Vajtswv ntuj pab kom nej thiab kuv. Nkaus li uas peb kuj tau hnov Vajtswv txoj lus uas yog txhawb zog los ntawm xib hwb Txwj tau muab Vajtswv txoj lus txog qhov uas Tswv Yexus tau los mus hu ib tug txiv neej sau se uas nyob ntawm nws lub rooj kom raws tus Tswv Yexus qab los mus ua ib teg hauj lwm, coi như là ban truyền giáo, giúp đỡ cho tất cả các anh chị em. Dạ vâng. Peb thov Vajtswv txog qhov no lawm thiab. Ntxiv no peb ho yuav rov qab los mus hu ib zaj nkauj ua ke txhawb peb lub dag lub zog ntxiv. Ces peb kuj hnov Vajtswv txoj lus hais, peb los mus hu nyob rau hauv zaj uas 313 uas yog cov ntseeg Yexus phau nkauj. Ces nej nrog kuv thiab peb yuav los mus hu ua ke. Ua tiag ho nyob rau peb leej txom nyem, txhua lub teb chaws thoob plaws ntiaj teb. Ua li cas peb cov ntseeg tsis mus coj lawv los hloov, yuav tsum tias kom lawv ntseeg. Mus rau suab mas tiam sis tsis paub na. Noj mov tiag npav na, yuav ua xib hwb lawm noj tiag na. 欢迎使用 JBL 品牌音响，AUX 模式。 Noj tiag tus lub txhob tseg tseg, noj tiag. Thaum twg yuav zam duab ne thiaj tsis poob. Yus ntshe yus tsis paub loj. Tsis loj tes yus noj mov lawm kom ces yus qhov yus yuag lawm, yus yoo tshab yus. Ib cov ua ti zov kom cov tuaj hauv no ntag, tej twg tuaj hauv li. 收音模式，蓝牙模式。 Lub no tsis bật rau cov koj kub mas. Kuv yuav tsum tso paj paj koj. 蓝牙已连接。 Trên đồi Gôlgôtha, trên thập giá xưa, Người đã gánh hết bao tội ác tôi. Ân tình lớn lao, Con trời rất cao, mà khi Giêsu đến đây, cô đơn bước lên trên đồi Gôlgôtha. Vì yêu thương thế nhân, Ngài đã gánh bao nhục hình, để giờ đây tôi nhận được cứu ai. Tôi đồi Gôlgôtha thập giá, khi nhân loại đã đóng đinh Giêsu. Tận khi đau đớn Giêsu đã chuốc lấy hồn. Có khi dâu đằng sau màu hồng chi, có khi màu tung ra từ đằng tây, hãy chỉ yêu thương nhục nhã đời Chúa đã chết cho tôi vì cơn khi, vì đôi lúc tôi ra sao trời ơi, Chúa đã thoát từ thầm, để tôi sống với Ngài bao muôn đời.